Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Можга бере эшшо одӥг шудтэм учыр. Элькунамы ортчись эскеронъёс улсын Ижкарысь Ленин ёросын кык аресъем пиналэз утьыны быгатӥзы. Удмуртилэн вуоно арлы коньдэтэз юнматэмын. Кыкетӥ лыдӟонлы бюджет ог 8 миллиард манетлы йылӥз. Кытысь сыӵе луонлыкъёс? Удмурт пиналъёсты визьнодасьёс кие нырысьсэ дышетон методикая комплект вуиз. Отчы нимысьтыз удысъёслы чаклам вить бичет пыре. 85 ар тырме Пичи Пургаысь хорлы. Со гуртъёсын кылдэм бадӟым коллективъёс пӧлын нырысетӥез луиз, нырысетӥез калык ним но басьтӥз. Эшшо одӥг шудтэм учыр. Можгаын нылпи анаез кулон учыр бере Александр Бречаловлэн косэмезъя элькунамы эскеронъёс ортчизы. Озьы Ижкарысь Ленин ёросын кык аресъем пиналэз утьыны быгатӥзы. Али пинал реанимациын, улонэзлы кышкытлык ӧвӧл, шуо врачъёс. Солэн анаез дораз кулэмен шедьтэмын. Нырысь валысь чакланъёсъя, нылкышно пневмониен курадӟе вылэм. Вить нунал ӵоже ини со улэп вылымтэ. Пиналэз утьыны луиз Можгаын пусъем учыр бере быдэс элькунын мынӥсь эскеронъёслы луыса. Как только эта ситуация произошла, глава дал поручение проверить все похожие случаи, где может быть аналогичная ситуация. И сразу же в Ижевске была обнаружена ситуация, когда мать долгое время не выходила на связь. И в результате этой работы удалось спасти мальчика, который находился в квартире какое-то время одновременно с мамой, которая, к сожалению, скончалась. Элькунын та вакыт эскеро сӧсыр пиналъёсты будэтӥсь семьяосты но кудӟытӥсьсэ яратӥсь анай-атайёслэсь нылпиоссэс. Ижкарысь Первомай ёросын гинэ сыӵеос 100 котыр. Но вераны кулэ, таӵе уж азьвыл но нуиськиз. Арлы быдэ эскеронъёс ортчизы Выль ар азьын. Уго куд-ог семьяос шулдыръяськыны трослы вазьгес кутско. Сакгес кариськыны куро ваньзэс. Уго пиналлэн нылпи садэ, школае ветлымтэез но соку ик юанъёс кылдытыны кулэ. Удмуртилэн вуоно арлы коньдэтэз юнматэмын. Туннэ Кун Кенешлэн сессияз со понна 42-ез депутатъёс дурбасьтӥзы. Вераны кулэ, кыкетӥ лыдӟонлы бюджет ог 8 миллиард манетлы йылӥз. Сыӵе луонлык кылдӥз федерал юрттэт вуэмен. Пыр-почгес Светлана Пикулевалэн ивортоназ. Удмуртилэн вуоно арлы коньдэтэзлэн инъетэз умой, пусйизы депутатъёс. Солэн табыш люкетэз 78 миллиард манет. Та арлы бюджетлэн нырысь валысь лыдпусъёсыныз ӵошатоно ке, со 5 миллиард манетлы ятыргес. 18 миллиард манетэз уксё федерал юрттэт. Кыкетӥ лыдӟонлы со 7,5 миллиард манетлы йылӥз. Уже кутыны чаклам коньдонлэн быдӟалаез 77,5 миллиард манет. Мы получили комиссию 470 поправок, 404 поправки мы удовлетворили, приняли к решению одобрить. Ну и, в общем-то, большинство направлений, то есть, которые касаются нашей, ну, жизни республики, экономики, они закрыты. И здравоохранение мы добавляем, и образование, и социальная сфера, и сельское хозяйство, то, что нас волнует очень сильно. Гурт удыслы ог 670 миллион манет ватсамын. Озьы солы юрттэт та арлэн быдӟалаез дорозь вуттэмын. Дышетон удыслы 506 миллион манет йылэтэмын. Со егит ӧнерчиослы юрттэт тырыны, учебникъёсты басьтыны кутӥськоз. Озьы ик уксё чакламын школаын дышетскись пиналъёсты дунтэк сюдон понна. Та ласянь али федерал кат но эскериське. Со кутэмын луиз ке, улосмы дась куронъёсты быдэсъяны. Асьмеос дась луом солы, малы ке шуоно, асьмелэн туннэ нуналлы уже нырысетӥ паларлы, шуом, ведь коньдон висъямын ини. Но нырысетӥ куарусёнысен кутскиз ке со ужаны, шуом, не только гуртын улӥсь пиналъёс понна, а карын дышетскисьёс понна но. Мон малпасько, сое озьы ик ми быгатом висъяны, малы ке шуоно, если федерал кат кутэмын луиз ке, отын всё равно луоз на и софинансирование чакламын. Валамон, вань кулэяськонъёсты ворсаны ӧз луы на. Коньдон тырмыт ӧвӧл удмурт но мукет йӧскалык кылъёсын книгаосты поттонлы, Быдӟым Атыкай оже пыриськемъёслы синпелетъёсты тупатъянлы, жуг-жаг люкан интыосты лэсьтонлы. Ар ӵоже бюджетэ ватсаса уксё вуиз ке, сое нырысь ик ӵапак та ужрадъёслы кутыны кенешемын. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртилэн Конституциезлы 25 ар. Элькунлэн валтӥсь катэзлэсь вордӥськем нуналзэ пусйизы парламентын. Конституциез кутон аръёсы туж пӧртэм учыръёс вал, веразы туннэ пумиськонын. Валтӥсь катлэн проектэз но одӥг гинэ ӧй вал. Ӵектонъёс но пӧртэм пумо чузъяськизы. Одӥгез соос пӧлысь — Россия пушкын нимаз государство луон. Уж туж секыт вакытъёсы мынӥз. Совето Союз куашказ, кунысь Вылӥ Кенеш доры танкъёс вуизы. Туннэ ортчем ужрадэ ӧтемъёс пӧлын Валентин Тубылов. Элькун Конституциез кутон аръёсы со УАССР-ысь, бӧрысь Удмуртиысь Вылӥ Кенешен кивалтӥз. Араз пырыны. Со Российской Конституциялэн ӧраз пырыны кулэ. И пырыны озьы, чтобы асьмелы но умой мед луоз. Вот тӥни соиз, наверно, самой умоез луысал, озьы тыршим. Но самой шугез со бордын вал, что тӥни со депутатъёс, кудӥз огез, чтобы юрттыны ужаны, чтобы огазеяськыса кызьы ке но шедьтыны, утчаны, ну, секыт ужпумъёсысь, что потыны кызьы ке но сюрес, ой, пыдзэс пуктыло. Нош Можгаын вокзал огъет пуктыны кутскизы. Со сярысь ивортӥз карлэн кивалтӥсез Михаил Трофимов. Туннэ лэсьтӥськон интыез котыртӥзы но алӥсь пусъёс юнматӥзы. Вераны кулэ, вокзал автобусъёслы но поездъёслы чакламын луоз. Та ужъя ик кыл кутэмын РЖД но Удмуртия куспын. Отын пусъемын кулэ луись коньдон, нош со 300 миллион манетлэсь ятыр. Чакламъёсъя, выль вокзал огъет 2021-тӥ арын дась луыны кулэ. Вуж юртын музей интыяськоз. Ижкарын та ар кутсконысен 2000 пала кудӟем водительёс ӝегатэмын. Котькуд укмысэтӥезлэн транспорт нуллон правоез вылымтэ, руль сьӧры пуксемын. Кун автоинспекциын иворто: ваньмыз ик соос административной кыл кутон улэ кыскемын, озьы ик ГИБДД-ын тодэ вайто. Кык яке солэсь тросгес пол шӧмаськемен руль сьӧры пуксем понна уголовной кыл кутон чакламын. Со понна кык арозь пытсэт сьӧры но пуктыны быгато. Озьы ик кун автоинспекторъёс вазисько улӥсьёслы. Руль сьӧры юыса пуксем водительёс сярысь полицие ивортыны куро. Удмурт пиналъёсты визьнодасьёс ке, нырысьсэ дышетон методикая комплект вуиз. Отчы вить бичет пыре, котькудӥз нимысьтыз удысъёслы сӥземын. «Удмуртия» книга поттонниысь дышетонъя ёзэт тросгес учебникъёс поттон бордын тырше. Но берло нылпи садъёсысь визьнодасьёслы но методической литератураос бордын ужаны кутскизы на. «Зарни бугор» пособие 3–7 аресъем пиналъёс понна чакламын. Со школае удмурт классъёсы мыныны дасянлы умой юрттэт луоз. Тани басьтоно ке удмурт кылэз азинтон люкетэз, татын трос гинэ выль кылъёс пыртылэмын пиналъёслэсь кылтырлыксэс узырмытон но волятон понна, кыӵе ке но темаосъя, шуом, занятиос сётэмын, пиналъёс со кылъёсты вераськоназы кутыса мед быгатозы кыӵе ке но темаез усьтыны. Азьланяз визьнодасьёс методической литератураен ужзэс эшшо но паськыт радъяны быгатозы. Комплект борды хрестоматия но мультимедийной пособие ватсаськозы. Вашкала сюан гуръёсты, ныл куран но ныл сётон сям-йылолъёсты вить чиньызэс кадь тодо Можга ёросысь Кватчи клубысь «Катар» студие ветлӥсь пиналъёс. Ас киынызы лэсьтэм мунёосын шудон сямен покчиос калык ваньбурен шыкысэз усьтӥзы. «Катар» студие ветлӥсь пиналъёс табере умой тодо та гурез сюанын гинэ ныл келякузы кырӟало вал. Тодо та сям-йылоллэсь радзэ но. Юнме ӧз дасялэ ук Кватчи котырын ортчись сюанлы сӥзем нырысетӥ мунё спектакльзэс. Мыным спектакльын тужгес но кельшиз частез, ку Нинэс но Мишаез сюанзы вал. Кельшиз, кызьы сандыкез поттӥсько. Валентина Берёзкиналэн вашкала кырӟанъёсты но шудонъёсты дышетыны дэмламезлы пиналъёс шум ӧз потэ вал. Нош песянайёссылэн кадь ик вашкала амалэн мунёоссэс лэсьтэмзы бере мылкыдзы бурдъяськиз. Сценарий но гожтыны кулэ ӧз, соос асьсэос ик шудон сяин сыӵе тунсыко кылъёс отчы пыртылыны быгатӥзы та сценариямы. Ӟечесь, ӟечесь, астэ ке ӟечесь. Милям доры чебер ветылмы шуэм вал но тӥ доры, пегӟем шуо кадь, о-о. Ма, ветылмы вань но, тӥляд-а меда? Мон анай Ниналэн, куклалэн нимыз Анна. Сюан гурез тодо кылзӥськыса гурысь. Мон тодӥ, кызьы нылъёс сандык вылын пукыса кырӟало, но выль шудонъёс тодӥ. Мунёен шудэмзы пиналъёслэн адӟымон пӧрмиз. Премьераязы лыктэм калык синвуаськыса но кошкиз. Анай-атайёссы туж шумпотӥзы, асьсэос но уг тодо вал ай сюан гуръёсты, нош татын таӵе пичи зарни комокъёссы сыӵе-сыӵе нюръяны быгато ини шуыса. Спектакльязы шудэмзы пиналъёслэн юнме ӧз луы. Дышетӥсьсы верамъя, та уж пиналъёслэсь удмурт кылзэс волятыны юрттӥз на. Удмурт шудонъёсты соос шудоназы пыртаны кутскизы. Озьы ик кырӟанъёс, удмурт кырӟанъёсты кылазы-мазы поттылыны кутскизы. Матысь дыре покчи артистъёс гастроле потыны дасясько, спектакльзэс гуртазы но, бускельёссы дорын но возьматозы. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». 85 ар тырме Пичи Пургаысь хорлы. Со гуртъёсын кылдэм бадӟым коллективъёс пӧлын нырысетӥез луиз. Хорез Удмуртиын сяна Россилэн пӧртэм каръёсаз но Москваысь пӧртэм сценаос вылын, Бадӟым театрын, ВДНХ-ын, Колонной залын кылзӥзы. Сцена вылэ потыса, Пургаысь хор дугдылытэк ог 50 кырӟанъёсты быдэстыны быгатоз. Но со ӧжыт на, шуэ кивалтӥсьсы. Кемалась ӧвӧл выль адямиос вуизы, вань кырӟанъёсты дышетыса ӧз на вуэ. Коллективез али народный каре ни звучанизэ. Милям азьло вал кӧня ке академический, мар-а шуод, мон лыктэм бере. Калык кырӟан, калык куара али данъяське. Академический али, ну, профессионалъёс гинэ, может, кырӟало на. Нош кутскон сётэмын вал 34-тӥ арын, соку Черкогуртын «Южпурга» колхоз кылдӥз. Егитъёс ваньмыкузы изба-читальняе люкаськылӥзы. Бордазы ик кариськиз крезен шудӥсь воргорон Кузьма Маштаков. Валамон ини, отын ик ӵошен быдэстэм кырӟанъёссы кылдӥзы. Хор гуртъёсын кылдэм бадӟым коллективъёс пӧлын нырысетӥез луиз. Быгатонлыкъёссы УАССР-ын сяна, РСФСР-ысь культурая министерстволэн, Вылӥ Советлэн данъян грамотаосыныз но пусъемын вал. 60-тӥ арозь Москвае гинэ та коллектив ньыль пол вуылэмын. Отысь пӧртэм сценаос вылын, Бадӟым театрын, ВДНХ-ын, Колонной залын удмурт кырӟанъёс чузъяськизы. Руководитель мыным шуэ: отчы татчы эн учке синъёсыныды, отын Хрущёв пуке, и мон кырӟасько. Кызьпулэн ӝужыктэм куаръёсыз интые, колхозлэн паськытэсь лудъёсыз бергаса ву вылэ усизы. И ӧз но валалэ, до того зол чапкизы, и первой инты но басьтӥм ини соку. Мария Бочкарёва хорлэн кирос анаез кадь луиз. Егит ӧнерчиен со Пургала 76-тӥ арын вуиз. Соку солы хорлэн дирижёрез луыны чектӥзы. Нош отын со вакыт ог 50 адями кырӟаз. Али ӝынылы ӧжытгес, мылкыд карисьёсты шедьтыны шугъясько. Но татчы сюремъёс уг кошко ни, кылё. Симоновъёс 20 ар пала хоре ветло ни. Тани кышно, айда пе клубе поталом тоже кырӟаны. Мон тодӥсько вал, Пургаын та быдӟа клуб но вань шуса. Да. Сэре ма бон, айда ке, ойдо, думаю, поталом ини. Тӥни озьы, сэре монэ самодеятельный композитор но каризы ни. Пургаысь 1962-тӥ арын калык ним басьтэм бадӟым но тунсыко историен хор юбилейзэ вуись шутэтскон нуналъёсы пусъёз. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.